السلام عليكم, azul fellawen ma tahallit. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que tout le monde va bien. J'espère que les dernières publications تاع Zetotski, Mazda, Kepsoula, الجماعة هذوك عجبوكم. Donc c'était une petite pointe et une petite touche d'humour. على بالكم عندي un humour un petit peu particulier. بصح يعني يفهم اللي يفهم. الفهم يفهم كما يقولوا ناس زمان. Ça marche. اللي ما فهمش ولا qui n'accepte pas ce type d'humour ولا de dérision, الله يسهل عليه يخطينا ويروح يبعد على la chaîne هذه. Donc on va revenir à un sujet un petit peu plus sérieux. على بالكم كما قال لي واحد l'abonné قال لي tu es قال لي انت انسان مهبول. قلت له déjà est-ce que t'as déjà croisé algérien normal؟ حنا كاع غاشي مقود من تبون وهبط جزائري جزائري يحب يضحك يحب يقصر. عندنا كما يقول لكم des phases où on n'est pas sérieux, on aime bien rigoler. هذه من الطبيعه تاع الجزائري و notre héritage كما يقول لكم méditerranéen et latin والثقافه تاعنا هكذا دايره. Ça marche. Donc de temps en temps faut بنادم ينحي على خاطرو يضحك et il tourne les choses sérieuses à la dérision. وهذا la dérision على بالكم c'est un excellent message باش الناس اللي يكونوا منخرطين في هذيك la pensée, ils se remettent en question. يقول لك effectivement راني سيليما راني عجب الناس تضحك عليا alors que moi je pensais être dans le sérieux et être dans le constructif. Ça marche. La dérision, c'est un excellent moyen. Donc خاوتي نعاودو نوليو sujet un petit peu plus sérieux. نعاود نقصر لكم على غار جبيلات هضرت عليها انا déjà, le gisement de غار جبيلات, un des plus grands gisements في العالم. Je me rappelle plus بالضبط la classification, normalement c'est à peu près la troisième plus grosse réserve ferreuse في le monde. Ça marche. Elle se trouve précisément à peu près un peu plus de 100 km au sud de Tindouf. نقصروا عليه بالضبط. قبل ما نتطرق للنقطة هذه راكم remarquيتو شكوبيستان خيزوستان diaspositoire مسكين صهيوني راهو concentra بزاف على اللقاح. هو il aime bien tout ce qui est pointu et qui se dirige vers les fesses. كي تكون قضية من هذا الطبع يدقق عليها بزاف, c'est-à-dire يدير لكم une ribambelle de publications rafale. فكراتو بالمونكو والجماعة تاع عين باستيان وصديقي كما يقول شيخنا مبروك بالله على الله يذكره بالخير. Donc tout ce qui est pointu, tout ce qui est long, tout ce qui est كما يقولوا prédominant هكذا يخرج حاجه pointue تفكروا باليامات هذه. Une petite touche de non sérieux sur cette vidéo. بصح نعاودو نوليو toujours au sérieux. هضر لكم على اللقاح قال لكم le Maroc سمعوا مليحه شكوبيستان a participé aux campagnes d'études في la Russie مع Pfizer مع les Chinois, c'est-à-dire راهم يضربوا tous azimuts. قال لك on a participé à cet effort, c'est-à-dire العلماء الشكوبيستانيين راحوا عند فايزر راحوا عند الروس راحوا عند la Chine و les pays asiatiques هذوما qui sont potentiellement عندهم le pouvoir ou les capacités de fabriquer un vaccin contre la Covid-19. كاع يعني شكوبيستان قال لك on est partout حنا on a participé à cet effort, c'est-à-dire نهار اللي يخرج ال vaccin حنا الاولين اللي بداو بينا parce qu'on a contribué financièrement et intellectuellement لهاد l'effort. Donc imaginez-vous quelque chose de si stratégique que le vaccin du Covid-19, la Covid-19. C'est-à-dire العالم بأسره le laboratoire اللي ينجح في هذا كيما يقول لكم هاد la prouesse technique هذه en si peu de temps, parce que c'est pour ça qu'on dit une prouesse. هو les types de Covid اللي تحاربهم la médecine, il en existe des dizaines. بصح هذا 19 هذا كورونا 19 هذا كيما يقول لكم nous a pris au dépourvu entre guillemets. ما نهضروش علاش qui l'a créé, qui l'a pas créé, il a été créé au laboratoire. هادو اشياء on va savoir plus dans le futur parce que يجي نهار وين les langues vont se délier. Ça commence déjà tout doucement. Donc c'est très très stratégique. البلاد اللي تنجح هذا النجاح هذا laboratoire va être un laboratoire riche en milliards. Les actions تاعو يطلعوا بملايير وملايير الدولارات. Ça marche. Imaginez-vous هاد البلدان sont jaloux de cet effort. C'est-à-dire Pfizer, laboratoire Pfizer, يخدم dans le qu'est-ce qu'on appelle le secret défense du laboratoire, c'est-à-dire الناس اللي يخدموا داخل laboratoire هذوك. اللي عندهم la recette, qui travaillent sur cette recette et ces recherches pointues sont triés sur le volet, c'est-à-dire impossible يعطيك la recette, ما تجيبهاش. Ça va être pire que la recette à Coca-Cola. Le laboratoire russe, كيف كيف, entouré du secret défense, le laboratoire chinois entouré du secret défense et ainsi de suite. قال لك لا لا، حنا on a participé، رانا معاهم في الفيلم وحنا يعطونا la recette, c'est-à-dire نولو on a vu qu'on a participé à cet effort, يعني on va être privilégié ونعرفوا à terme نولو ننتجوه. هذيك الشكوبيستان تنتج le vaccin هذا, c'est-à-dire يعطيو لشكوبيستان la recette، قال هاك باش غدوه تولي هاد البلاد هاديه شكوبيسلاند تولي à la pointe تاع هاد le vaccin، وكما يقول لكم وتولي riche à milliards، تدخل ملايير دولارات. Ils estiment جرعات pour un continent entier، ناخذ اوروبا، 500 مليون européens، لو كان يفاكسينيوهم à peu près واحد 10 milliards de dollars de retombées financières pour tout le secteur pharmaceutique, parce que لازم له النقل، les pharmaciens يخلصوا منا، les sécurités sociales يخلصوا، les assurances يدوروا, c'est-à-dire ils vont sauver l'Europe. Shkoupistan va participer à sauver l'Europe et à sauver le monde entier et l'économie mondiale. Donc تخيلوا وين بلاصه روحو، بلاد عالم ثالث يسرقوا في الكباش في العيد، الناس راهي مرميه، داروا manifestation, je vais vous mettre le lien، في وجده ينددوا، قال لك الدواء ما لقيناهش simple، ويهضر لك على la participation الكوفيد 19 ورايحين on va être السباقين، يعني parmi les pays كيما يقول لكم qui vont privilégier ce vaccin. تسمع ال discours هذاك، يعني t'as l'impression راك راهي عندنا قوه عالميه قدامنا وحنا ما على بالناش، قوه عالميه قدامنا وحنا ما على بالناش، alors que هما مساكن خيزو مطيشه وهذا ما كان وبس وشويه slip, d'accord? Donc لازم تولوا لعقولكم يا شكوبيستانيين. Replacez-vous, replacez-vous, les nations puissantes راهم يستناو leur tour, replacez-vous. النقطة اللي حبيت نفهمها للجزائريين، انا الخوتي، دوك نعاود نولي je redirige le discours لخوتي les Algériens. انا شخصيا نعطيكم mon exemple واللي فاهم يفهم. Tant que تبعوني مليح، انا نعطي لكم حاجه يعني مدققه وفهموا وحدكم وفهموا الفيلم، شوف l'affiche تفهم الفيلم. Donc اسرائيل، الصهاينه واسرائيل n'a pas décidé d'acheter des doses de vaccins précis من عند un pays précis ou un laboratoire précis, on n'a pas lancé avec preuve une campagne massive de vaccination، انا ال vaccin هذا ما نديروش، ال vaccin هذا ما نديروش. لو كان تشوفوا la presse تاع الصهاينه راهي تهضر على فايزر، possibilité يجيبوه من فايزر، راهم يهضروا على la possibilité يجيبوه من la Chine، وراهم يهضروا مع la possibilité de ramener le vaccin Spoutnik من la Russie, c'est-à-dire مازال ما ديسيداوش. نهار اللي ديسيديو هادوك الناس يقول لك خلاص، on va tout miser sur ce vaccin russe, admettons, ولا chinois ولا américain، ويشريوه massivement، وتشوفوا في les télévisions يلقحوا الناس، الدراري ونساء ورجال. À ce moment-là نقول لكم effectivement راهو لقاو الدواء réellement، ما فيهش risque، وصدموا يا جزائريين. هذه ديوها يعني كيما يقول لكم comme une valeur sûre, ce que je suis en train de vous dire. وعلاه؟ Parce que البلاد هذه من حكم الامن القومي، هما la quantité تاع الشعب ولا santé تاع الشعب، ما كان حتى بلاد في العالم elle prend aussi soin للامن القومي و les pandémies كيما هما. Parce que علاه؟ لو كان غدوه يغلطوا في ال vaccin وتكون عنده عواقب وخيمه على la santé publique، راحوا فيها, ils sont finis, ils sont finis, ils sont finis. هما leur intérêt primaire, c'est de ramener le maximum de population للارض هذيك ويتكاثروا باش غدوه من غدوه يديباسي le nombre تاعهم العدد الفلسطينيين. كيفاش يلعبوا بالصحه تاع الامه تاعهم، la nation تاعهم، يقتلوا des millions ولا يأديو، parce que على بالكم chaque vaccin عنده des effets indésirables، يأديو en masse à des insuffisances rénales, des problèmes cardiaques, des problèmes كيما يقول لكم تاع système nerveux. Parce que les vaccins, des fois, يقدروا يكونوا عندهم هاد العواقب هادوما. ما يقدروش وما peuvent pas se permettre, ils ne peuvent pas se permettre من قضيه الامن القومي. البلدان الاخرين اللي فيهم des millions d'habitants peuvent se permettre. شكوبيستان يقدر يفاكسيني même اذا مرض دولا تهناو من الكوفيد بصح dans la foulée صراو لهم 2 3 millions de malades de d'autres maladies, ils s'en foutent. داوي اللي ما داواش يموت الله يسعلو يقول لك ربي يلحق له الاجل وداه. بصح الصهاينه ne peuvent pas se permettre. صهيوني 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 soit pour eux 1000 autres personnes à travers le monde. L'élément, le facteur humain عندهم عنده ثقل كبير. انا مادام ما شفتش هادوك الناس ب les services تاعهم المصالح l'intelligence و l'espionnage industriel وعلى بالكم les dirigeants تاع les plus gros laboratoires في العالم فايزر تاعهم GlaxoSmithKline تاعهم Sanofi تاعهم بلا ما ندخل في les détails هاد les grands laboratoires mondiaux, tant que ما تقوتوش وما شراوش en masse من عند labo précis وما شفتوش في la télévision des campagnes massives ما تفاكسينوش نفوسكم. انا نقولها لكم tout de suite انا ما نفاكسينيش quitte à ce que نموت بالكوفيد هذايا وما يفاكسينيش ولادي, hors de question, hors de question. وعلاه? Parce que دواء, un médicament, quel que soit, que ce soit un vaccin ou autre chose, pour sa mise en vente sur le marché, ça prend entre 10 et 11 ans. 10 et 11 ans. Les documents ou les tests cliniques ou les preuves post-test humain, c'est-à-dire à un moment donné, يبداو بال test في ال laboratoire في المجهر ومن بعد يبداو يدققوا على بعض الحيوانات ومن بعد يفيريو بعض الحيوانات اللي عندهم كما يقول لكم اللي يشبه les organes تاعهم و l'immunité تاعهم تشبه l'être humain كيما الحلوف حاشاكم وحاشا قدركم يستعملوه beaucoup les laboratoires pharmaceutiques, les tests finaux الشادي, le chimpanzé يسيو ومن بعد moment donné يسيوه على une population qui accepte de signer des décharges اللي راح تموت خلاص راح تموت انسان راح يموت من مرض يقولوا له عندنا médicament expérimental, il est en cours d'essai, est-ce que ça t'intéresse de l'essayer? كاين ناس يسينيو هذه تصرا يقولوا bien, pas de problème, سينيو انا de toute façon je suis condamné تشكو بالك ينجح. صرات déjà وين نجح صرات déjà وين نجح ومن بعد يقدموا هاد les demandes, les organismes de contrôle. هاد les demandes, elles sont épluchées, vérifiées, contrôlées. يجيو عندهم هاد les organismes يفيريفيو la capacité dans les termes de la bonne pratique pharmaceutique, est-ce que هاد الصناعه هاد الدواء نقدروا نجوزوها à l'échelle industrielle ou quels sont les risques, parce que la phase test laboratoire ومن بعد هذيك la phase production industrielle كاين فرق شاسع. قلت لكم تقدر نتايا tu me dessines une voiture sur un croquis ومن بعد هذيك ترسم لي un croquis بعد نقول لك est-ce que تقدر تخدم لي 100 000 1 مليون اه تقول لي هذيك حاجه واحده اخرى, c'est une autre organisation, ça marche فيها يعني تما وين يدخل le facteur risque, le facteur erreur. وعلاه باش يخرجوا دواء ça prend 10 ans ومن بعد كي تفاليدي هاك l'organisme يجوزوا dans certains hôpitaux, des fois تصرا même في des hôpitaux, ils font des annonces, يلقاو des cobayes ناس يسينيو دراهم يقعد bloqué pendant un mois في السبيطار هذاك ولا 40 jours, d'accord, يسيو فيه الدواء هذاك ويخلص des sommes يعني des fois entre 15 000 dollars حتى 30 000 حتى 50 000 dollars en fonction du risque. يسيني une décharge يعطوا له دراهم يسيو فيه الدواء هذاك هذاك الدواء à différentes étapes, c'est-à-dire يبداوه ب des doses صغار ويبداو يطلعوا les doses حتى يشوفوا la réaction تاع le corps تاعو sous un contrôle clinique, c'est-à-dire les médecins واقفين à son chevet ou l'équipement وعاسين les paramètres vitaux تاعو en temps réel. En temps réel, c'est-à-dire la moindre variation حبس كلش. ولازم لهم باش يقدروا يديروا هادشي لازم يكون عندهم des programmes palliatifs en cas de complication باش هذاك النهار يقدموا يبريزونت aux organismes قال voilà les résultats نتاع les tests physiques على الناس. هذاك l'organisme يقرا دوك les tests ويكون حاضر, il vient toutes les semaines يكونترولي les malades هذوك و les paramètres تاعهم vitaux باش يتفاليداو. من بعد هذيك يجتمعوا يديروا اجتماع ويهضروا عليه qu'est-ce que هاد le médicament, est-ce qu'il va révolutionner شي est-ce que يعني comment vous dire, sans rentrer dans tous les détails. وعلاه 10 سنين تاع خدمه, c'est-à-dire des fois تلقاو un Un laborantin خرج دواء ولا une équipe خرجت دواء يشيب شعره باش يشوف هذاك الدواء يتباع في la pharmacie. هادوما مع الكوفيد 19, la Covid 19, خرجوا لنا دواء في عام وقال لك vaccination massive. انا ما رانيش cobaye, je ne suis pas un rat de laboratoire. تحبوا تسيو في الخيزو ماطيشه الله يسهل عليكم. هم قبلوا هما من بين البلدان الاوائل اللي قبلوا l'essai ماشي clinique, l'essai à l'échelle humaine, à grande échelle. سيو في الشعب. دوك مساكن يبداو بالزواوله هذوك بالك يبداو بالمتشردين يبداو بداوي الحقوق وبدا تفاكسيني برك طرش بالك تروح تداوي. Pour un autre truc, je suis persuadé بلي في شكوبيستان يبيكيوك وما يقولولكش كاع بلي سيو فيك دواء تاع الكوفيد وانت ما على بالكش. Donc tout est possible. هما المهم يخرجوا من هذا المأزق. بصح الصهاينه واسرائيل ne peut pas se permettre la même chose vu le nombre de population. لو كان يلعبوا ب la santé publique يلعبوا بالامن القومي ويقضيو على نفوسهم بنفوسهم. Donc يا خوتي الجزائريين ما شفناهمش راحوا en masse un laboratoire ما شفناش في la télé des campagnes massives و la communication à mort قال باللي c'est bon الصهاينه ديسيداو بلي هذا هو اللقاح المليح غير ما يشقاوش تهضروا على لقاح, d'accord. وهذا كيما يقول لكم message destiné للاوباش خيزو ماطيشات جيراننا. Ça marche. نعاود نولي donc le sujet تاع le plus important. هذا ça reste un sujet important, le sujet تاع غار جبيلات. غار جبيلات على بالكم شكوبيستانيين غير تقول له غار جبيلات ولا يسمعوا غار جبيلات يولي vibrer يولي شوفوا il devient dans tous ses états. خايفين من غار جبيلات وانتوما غار جبيلات تفاهمتوا تكسبلواتيوه مع المروك ومنا وتخرجوه من ال port تاع طنطن واشياء من هذا القبيل وراكم تحوسوا على la sortie, absolument une sortie في l'Atlantique باش تخرجوا ال minerai باش تخرجوا ال minerai. اليوم نهضروا معاهم ارقام والليا انا ماشي دياسبورا انا ماشي حسن المخربي سيك فريت ماشي سيك فريت تعودش سيك فريت ولا تعرف التاريخ تاع la ligne Siegfried. اللي يهضروا قال لك الجزائر elle cherche une sortie في l'Atlantique. انا فهمتكم قلت لكم les ports les plus importants في العالم sont les ports méditerranéens. Les ports en termes de production les plus importants في العالم جايين certes في الامريكان و l'Asie هادو les ports productifs. بصح les ports وين السلع تتدفق وين السلع تتبادل اليد وين يصرى du transit وين راهم les consommateurs, c'est la Méditerranée, c'est la Méditerranée. Les ports méditerranéens هما les plus importants. وعلاه انتم يا شكوبيستانيين اطرحوا لانفسكم هذا السؤال وعلاه درتو Tanger Med وعلاه ما درتوش Rabat Med ولا Casa Med وعلاه درتو في la Méditerranée؟ خمموا 2 secondes. ياك راكم تقولوا la sortie en Atlantique est si importante. الجزائر veut absolument sortir en l'Atlantique. وعلاه درتوه في la Méditerranée؟ وعلاه؟ لو كان درتوه من الجهه الاخرى ما يتحولش ل hub parce que راك دفقت هذيك السلع ومن بعد وين تبيعها؟ عندنا هناك وين تعاود تبيعها؟ تبيعها لك حالش تحت افريقيا السوداء. افريقيا السوداء يشرو غير خيزو مطيشه تاعكم وسردينه ما يشروش حاجه واحده اخرى. السلع الالكترونيه الملابس السيارات الاشياء هادو tournent dans les ports méditerranéens. تما وين كاين les hubs الكبار اللي يستقبلوا السلع اللي جات من اسيا وجات من امريكا امريكيتين يتلاقاو في la Méditerranée ولتما le dispatching mondial. لو كان تحلوا la carte temps réel mouvement تاع les bateaux تفهموا الفيلم. شوف l'affiche تفهم الفيلم, d'accord. فيما يخص الجزائر هما قال لك non قال لك انتم تحوسوا على ال port بصح هما le port le plus important في بلادهم داروه في البحر الابيض المتوسط. شوفوا التناقض ديالها. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه غار جبيلات. En ce qui concerne غار جبيلات غار جبيلات, le gisement de غار جبيلات حنايا في الجزائر يا اوباش يا حيوانات بشريه عندنا les mines تاع الونزه les mines تاع الونزه تبعوني خوتي وعندنا d'autres gisements تاع حديد de très très bonne qualité, c'est-à-dire la teneur en oxygène pour l'oxydation plus tard مليحة, la teneur en carbone est une des meilleures في العالم, يعني la teneur en acier يعني l'acier possible اللي تخرجوا من هذا le minerai est une des meilleures في العالم. La mine تاع الوينزا ما شاء الله حاجه كبيره. La tour Eiffel مخدومه ب la mine تاع الوينزا. Donc la mine تاع الوينزا مازالها تعطي. عطاء تاع واحد 30 40 سنه encore à ce niveau d'exploitation. Le minerai de fer, الثمن تاعو tellement نقص هاد les 20 dernières années, c'est un truc extraordinaire. موريتانيا جيراننا, le revenu principal تاع بلادهم من la mine de fer تاعهم هذيك اللي جايه ماشي بعيده d'ailleurs على كيما يقول لكم à vol d'oiseau على الحدود الجزائريه. واش يديروا الموريتانيين مساكن avec الكويتيين ومن c'est un consortium, يبيعوه عطيو la gestion à une société australienne. يبيعوا هذاك ال minerai, يشارجيوه في les trains, دايرين une ligne de train تخرج في un port mauritanien, ils déversent ça dans des bateaux, des vraquiers, ويطلعوا يبيعوه. شحال تسوى الطون خاوتي؟ شحال يسوى la tonne؟ قولوا لي شحال تسوى la tonne؟ تسوى entre 5 et 10 dollars la tonne de minerai de fer. Le minerai de fer en lui-même ne vaut rien, comme le phosphate ne vaut rien en vrac. Phosphate كمعدن لو كان ما تحولوش وما تصرفش عليه دراهم وما tu ne rentres pas dans un procédé industriel, ما يسوى والو، شغل تراب. Ça marche? Donc دخلوا هذه النقطه في بالكم. Donc حنا جيراننا موريتانيا عندهم port وعندهم une ligne ferroviaire تخرج من هذاك الاخر، عندهم leur clientèle, ils sont installés, posés autant que vendeurs ولا pays vendeur de vrac de minerai de fer. حنايا درك هذيك نزيدو، تخيلوا la logique تاع شكوبيستان، نزيدو نحلو مع شكوبيستان في طنطن un autre port وين نولو un deuxième vraquier في ال monde. شحال يربحوا موريتانيا خاوتي؟ شحال يدخلوا من هاد la vente de minerai de fer؟ نقول لكم ولا ما نقول لكمش؟ Ils sont classés, hein, يعني c'est un pays classé في top 10 mondial de vendeurs de minerai de fer. شحال يدخلوا؟ En 2011 كي هبلوا دخلوا 147، دخلوا 1 مليار 47 millions، 1 مليار 47 millions. 2015 شحال دخلوا؟ هبطت قسم انقص من 1 مليار، الارقام ماني شافي. والعام هذا شحال دخلوا خاوتي؟ نقول لكم لما دخلوا 300 مليون، 300، 300 millions de dollars. Imaginez-vous, ال train يدور، l'usine تدور، ال matériel هذاك كاع يدور وال port يدور ولا la rotation des bateaux، دخلوا 300 millions مساكن، c'est-à-dire راهم في مأزق كبير. Donc حنايا, imaginez-vous l'Algérie لو كان جات عندنا une ligne من لهيه، درنا un effort national وين بنينا une ligne. على بالكم شحال la distance بين غار جبيلات وطنطن؟ À vol d'oiseau, à vol d'oiseau. شوفوا la logique, à vol d'oiseau 500 et quelques kilomètres à vol d'oiseau. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire tu traverses la Mauritanie وتخلص droit de passage في la Mauritanie باش تروح عند شكوبيستان. لو كان تجوز من بشار, ça fait 600 كيلومتر حبابي طريق, en prenant en compte le relief. يا حيوانات، قبل ما تهضروا مع انسان qui est beaucoup plus avancé que vous ويفهم اكثر منكم، شوف le relief, vol d'oiseau, relief. J'ai pris en compte le relief, كاين 600، 623 كيلومتر بالضبط. Ça m'a pris du temps, j'ai pris un logiciel spécial qui est disponible d'ailleurs ودرت point par point en évitant les montagnes واشياء من هذا القبيل, c'est-à-dire ال plat في ال plat. 623 كيلومتر طريق en passant par la Mauritanie. La Mauritanie تجوز عليه ال minerai هذاك، يقول لك جوز باطل، مرحبا بك حبيبنا؟ Non, il va t'exiger un droit de passage. Donc لو كان تجوز من لهيه, tu évites la Mauritanie, تزيد على روحك 140 كيلومتر et quelques. Ça marche خوتي؟ Le plus gros du trajet se fait au Shkoupistan, c'est-à-dire الشركة شكوبيستانية تاع les trains تخدم. نبني حنا الجزائر نبنيو لهم les rails, c'est-à-dire on va investir بلادهم، نبنيو لهم les rails، نديرو لهم un quai vraquier جديد تاع الحديد, parce que les quais vraquiers جديد تاع الحديد عندهم des grues mâchoires spécifiques واشياء spécifiques, tirant d'eau ماشي كيف كيف، اشياء من هذا القبيل. C'est-à-dire, imaginez-vous, حنا الجزائريين طنوها طنوها، حنا الجزائريين nous prennent vraiment pour des cons، حاسبين شي خيز كلش خيزو ماطيشا سليب. قال لك جو ديروا la ligne de train تاع 600 et quelques kilomètres، حنا نفينونسيوها، نفينونسيو لهم ال port، تكبير ال port و l'aménagement تاع ال port. تبعوني خوتي. En plus, le comble, باش كاع هاد l'effort هذا باش تولي تدخل كما يدخل موريتانيا 300 مليون ولا مليار اسيدي، مليار دولار، مليار و500. بصح شكوبيستان يقول لك انايا le minerai هذا il passe par mon territoire. Le port est géré par des شكوبيستاني ماشي جزائريين يروحوا يخدموا في طنطن. شحال نعطيو لهم؟ نعطيو لهم 500 مليون. شحال ندخلوا؟ مليار. Et fort au chantier تاع 50 تاع بنيان وحالتك حاله وصريف و rognage, tu vas rogner sur autre chose في بلادك, sur ton sol national, باش تبدل شكوبيستان ومن بعد شكوبيستان من بعد وتقسم معاهم تولي ماشي droit de passage, tu donnes un droit de passage موريتاني وتمد une partie du bénéfice شكوبيستان. Si on prend en compte la loi 4951 هذه, si on la prend en compte, c'est-à-dire نتقاسموا معاهم نص بالنص. هما قاعدين وي embaucher واحد 300 بنادم شكوبيستاني جديد اللي يخدموا في la gestion تاع la ligne ferroviaire هذه, في la logistique, في ال port, les dockers, les conducteurs de grues, les déclarants douane. هاد الناس هادو 300 خدام, ligne ferroviaire صحيحه و développement du port de طنطن. هذه يعني لو كان هبلوا يعني ندوروا حنا على الصحراوه, c'est-à-dire parce que لو كان دير هذا l'investissement مع شكوبيستان راك تعترف بمغربيه الصحراء الغربيه. Donc imaginez-vous الهبال, كلش هبال, c'est-à-dire tu mets toutes les données. الجزائر ما تصالحش بالمغرب قال لك بصح لا لا الصحراء لازم ديروا لنا حنايا غير جبينا نخدموا معاكم 600 كيلومتر لين عندهم 300 خدام او droit de passage la Mauritanie. Vous êtes sérieux يا شكوبيستانيين يا سيغفريد و يا سيغفريد ودياسبورا؟ وين قريتو؟ ما قريتوش، هذا هو السبب. لو كان جيتو قريتو تحكموا la carte وت calculer و comme des grands sur la carte ومن بعد vous utilisez la grande échelle تفهم الفيلم، تفهم بلي كاين مشكل. حنايا impossible ن investir و في الصحراء الغربيه الا مع الصحراويين. لا ن investir و معاكم. لو كان بالك غدوه صحراوي, c'est possible نعاونوهم, mais même مع الصحراويين يدوا الاستقلال وما نديروهاش. وعلى ما نديروهاش؟ Parce que لو كان الجزائر تبني، تبعوني، 623 كيلومتر غار جبيلات طنطن, ça marche. لو كان الجزائر تبني une ligne تطلع vol d'oiseau direct, elle rejoint la future ligne بشار تندوف، يولي عندنا à peu près 800 كيلومتر, c'est-à-dire pratiquement 300 كيلومتر, 200 et quelques, 280, non, même pas, 270 km et quelques زياده على la ligne غار جبيلات طنطن. 200 et quelques kilomètres. انت كي صرفت اللهم زيد 100 ولا 150 millions supplémentaires وخرج هذاك ال minerai في بشار. وما يخفاش عليكم عندنا la ligne بشار وهران، la zone industrielle de واسمها يا ربي يا الله وطليلات، بشار وطليلات, elle existe la ligne. La ligne بشار تندوف est en cours de construction et en cours de construction. لو كان تكبروا les photos satellites تشوفوا ال chantier en cours de construction, les études ont été faites, راهم يعني les travaux de terrassement, ils sont très très bien avancés. Donc نهار la ligne هذه تلحق لتندوف, pour le développement de تندوف, parce que ما كاش غير غار جبيلات، نزيدو 100 147 كيلومتر باش ن raccorder و تندوف الغار جبيلات. ال minerai يقعد في بلادو، ما كاش droit de passage، مناصب الشغل تنتج وتخرج في الجزائر. On développe en même temps Tindouf, c'est-à-dire تولي هذيك la ligne, elle permet l'évacuation du minerai de fer حتى الوهران. وعلاه وطليلات؟ وطليلات المستهلكين تما كاين des fonderies جدد, la grande fonderie turque qui exporte aux États-Unis الحديد. نعاود نوليو ماك وعلاه الحديد، la différence تاع الحديد و développer النقل تاع الناس من تندوف للشمال الجزائري، التجاره تولي هذيك les lignes تطلع تهبط ألف مليون مليار حاجه و qui va nous permettre plus tard de faire du fret من غار جبيلات, c'est-à-dire نديرو une gare ferroviaire تاع الحديد و une gare fret pour rejoindre la Mauritanie plus tard ان شاء الله بال train direct، بال train direct. وحنا الحمد لله في سيادتنا الوطنيه ما عندناش كركارات والمكركارات. احنا الجزائر في الجزائر وعندنا حدود لاصقه في موريتانيا, donc tout est à développer. مع طريق الحرير الجزائر تولي وهران، port تاع وهران، موريتانيا direct, ça marche. خوتي هاد شكوبيستانيين la logique ما كاش. قال لك oui, mais un port في l'Atlantique est très important. وعلاه تدو ب les camions نتوما طريق؟ وعلاه ما درتوش port تاع طنطن؟ هذا ال port تاع طنطن ت charger و من طنطن وتروحوا لموريتانيا. هادو هما les questions, posez-vous ces questions. L'Afrique. De l'Ouest, les pays تاع l'Afrique de l'Ouest, السنغال وهاد البلدان هادو n'ont pas le choix, عندهم غير هذاك المخرج للماء. C'est normal qu'ils mettent des ports والسلعه تدخل من هذاك الجهه. بصح لو كان جا عندهم الخيار, le choix du roi, كيما عطاه لنا ربي حنايا في la Méditerranée, يبيع بلادو ويجي يتبادل معاك. غدوه تحب تبدل, يبدل لك يبرز لك, pas de problème. Le centre du monde, c'est la Méditerranée. مركز العالم la Méditerranée, Gibraltar, canal de Suez, le centre du monde, la Méditerranée. وعلاه الروس وتركيا تحالفوا؟ باش يكون الروس عندها منفذ في la Méditerranée. La Méditerranée, c'est le centre du monde ملي بدا التاريخ واللي بدات الانسانيه ليومنا هذا. ماشي l'Atlantique. L'Atlantique الحوت هذاك, ال Gulf Stream يطلع الحوت وخلاص, والريح والسحاري والحجر ما كاش. الفلاحه ما تصلحش par l'effet du vent. الفلاحه وما تصلحش يا خاوتي, l'effet du vent, l'effet du vent. عندهم un microclimat تما مع الريح هذاك, وعندهم un taux d'humidité اللي ما يسمحلكش تغرس واش تحب. ما تقدرش تغرس واش تحب malgré كاينه السمش. Ça marche parce qu'ils sont pas très hauts par rapport au niveau de la mer. لازم الناس تعرف هاد les paramètres هادو. Ça marche. Donc لازم بنادم يولي لعقلو. قلت لكم le minerai de fer, le minerai de fer comme le phosphate ولا comme كيما يقول لكم comme l'uranium aussi. لو كان تبيعو en tant que minerai هكذاك في كاع les isotopes تاعو, ترفد بالبالا وتشارجي في البرويطه, ما يسوى والو, ما يسوى والو. واش يسوى؟ يسوى التحويل. C'est comme le pétrole. Le pétrole, tu le vends en vrac, brut vrac, une tonne tant, يعاود يولي لك une tonne produit fini prêt à être consommé, c'est 12 fois plus. Le rapport est 12 fois. الحديد, le minerai de fer, le rapport est de 10 à 9. C'est-à-dire تبيع هذيك la tonne, تعاود تولي لك tonne حديد, acier fini, prêt à être utilisé pour le bâtiment ولا d'autres utilisations. Le rapport est de 9, 9 مرات, 10 مرات. C'est-à-dire لو كان موريتانيا هاد الحديد اللي تبيع فيه, اللي دخل منه en 2011 كي دخلت 1 مليار 500, لو كان جات تباعت باعته fini وعندها les fonderies و la technologie تاع les fours à l'arc, تاع la récupération ولا كيما يقول لكم le décocage, تاع عندها les moyens باش traiter ال coke وهاد الاشياء, وعندها هاد l'industrie هذه intégrée, موريتانيا تدخل 15 milliards de dollars من l'industrie ferreuse تاعها. Mais malheureusement ما عندهمش. الاستراليين ils sont malins, يشريو هذاك ال minerai باطل. هذا société australienne متحالفه مع des géants mondiaux de transformation, تبيع لهم, تدي التشيبات تاعها وباستا, وتعطي لموريتانيا des miettes. دوك حبي حسبتونا موريتانيا حنايا ندو les miettes. قريت chiffre d'affaires تاع سوناتراك يا حيوان؟ Est-ce que قريت؟ على بالك بلي الجزائر بسيتتكم 70 مليار دولار de revenus. الجزائر elle a que ça à faire, investir, تخرج لكم في l'Atlantique 300 خدام, دير لكم une ligne ferroviaire تاع 500 كيلومتر في بلادكم, développer لكم ال port باش ندخلوا 300 مليون. حطها في زرك شميعات و accélérer. حاشاكم, l'Algérien n'est pas bête. درنا معاكم خطره خطره l'usine, la cimenterie تاع وجده, et vous connaissez très très bien le résultat. Vous cherchez sur internet, la cimenterie algérienne de Oujda volée ولا spoliée par le مخزن. ما فيكمش ثقه, ما نخدموش معاكم, ما نخدموش معاكم. و d'autant plus المبدا البناء والمبدا المبدئي تاع الجزائر, aucun investissement في les territoires occupés تاع الصحراء الغربيه. C'est-à-dire مادام المخزن existe, impossible نتاجروا مع les zones تاع الصحراء الغربيه. وراو ربي يسلط عليكم كركارات, طبول الحرب sont prêtes. وانت يا صهيوني عين باستيان ولا يا سيغفريد ولا يا بوخران ماضي, vous n'avez des reins solides ولا vous n'avez dans vos gènes ou dans votre sang des gènes guerriers. نتوما الاستقلال ما ديتوش. La France a abandonné le protectorat, عطات لكم. حنا الاستقلال ديناه. حنا الشعب الثوري, حنا الشعب الثوري. جدودنا حروب, ثورات وثورات, ثورة بوعمامة, ثورة كما يقول لكم الامير عبد القادر, لاله فاطمه نسومر. حنايا فرنسا كاع les moyens qu'elle a mis. ما تنساوش بلي ماشي وحدها, elle était aidée par l'Espagne ou aidée par l'Angleterre, parce que les janissaires ou les كما يقول لكم les corsaires. Algériens كانوا دايرين حاله في ال Méditerranée, كانوا كاع يخلصوا. Donc le jour où فرنسا elle a voulu faire cette initiative, كاع l'Europe سوتناتها l'effort de guerre باش قالوا لها المهم قضينا على الجزائر. ما قالوش قضينا على المروك ولا قضينا على تونس, قضينا على الجزائر. نهار اللي طاحت الجزائر قال لهم le maréchal اللي دخل الجزائر, اللي دخل port d'Alger, قال لهم maintenant l'Afrique est à nous. الجزائر بوابه افريقيا, حنا كنا نحميو افريقيا كاع, طاحت الجزائر كلش طاح. Ça marche. راه ربي يسلط عليكم الكركارات. الله ربي ان شاء الله يساند ويعاون الشعب الصحراوي, وحنا الجزائريين انا معكم 100%, quelle que soit يعني la finalité تاع واش يصرى معكم, ظالمين ومظلومين. وان شاء الله التحرير للصحراء الغربيه, كركرات صمود, وقفوا ورانا واقفين معكم وما نخليوكمش. والسلام عليكم.